mina kwenzakala kanjena kimi futhi nami bengimbona la kuma-social network yabona ngibona ebiza ama-ID yabona ngibona cha lo muntu ubhizi lo nazi uyasiza yabona kusenzeka lokho bese nami ngizama ukuthi ngoba nami benginenkinga ngenkulu ngebhizinisi nje nje kakhulu ngingafuni nokwenzani nje into ehlaphayo uyabona nje imisebenzi yami i-upside down kakhulu benza lutho yabona so ngathi ngithi ayino ake ngithathe isinqumo sokuthi ngimbona lo baba lona ukuthi ngithola amanamba wakhe okay mangithola amanamba kokuqala ngathola amanamba omuntu wrong owangithi imali ngango-5,000 ukusho ukuthi abantu ama-account ama-fake account dala angadafisa lokho ngasho lokho ngahamba ngathi ngathola kuye straight ngafika kuye ngakhuluma naye ngakhipha abantu zami ngahlola wangichazela ukuthi nginenkinga kanje kanje bengichaze okay sharp athi umsebenza uzongiwetha imali engango-400,000 ngathi mina anginayo imali engangaleyo njengalayo wathi no 400 wait 400,000 wathi anginayo yini noma imoto engawetha leyo mali leyo yabona wathi mina no anginayo imoto i-Range Rover engafika kuleyo mali leyo wathi no okay sharp-ke yahamba uye police station wenza uye lo paper uze nelo book uze kimi sizokhuluma ukuthi senza kanjani ukuqhubeka phambili ngathi no okay akunankinga cause bengixakekile kuningi into zami ihlaphayo imisebenzi ingalungi kuya le nale yabona ngahamba ngaya khona mangifika kuye wathi uzothumela umfo oyinyanga wasenquthu kuthiwa umnyaka okay ngikusasenjalo sengingabili nale phepha leli ngenza yonke into lengamnika wafika lo mnyaka mayefika umnyaka ufika ukhona into afika ayikhiphe ekhaya banendingo zakhe ngikwazi kodwa ngicabanga ukuthi kwenzeka lokhu ayekwenza yena umnyaka eyedwa ne because wathi mase ukukhipha kodwa ayikhiphe esangwe nje ibhodlela into engathi ibhodlela yini wakukhipha wasefuna imali yakhe ke yokukhipha kade ikhipha umnyaka eyedwa asikhuluma indaba yokuthi imoto sakhuluma indaba yokuthi umnyaka sikhiphila khiphayo ucela imali engango-15,000 yokuthi ukhiphe lokhu yena la after lapho wangi-charge 15,000 rand ukukhipha leyo nto leyo okay ngayikhipha leyo mali cash ngamnika wathi kucela another 10,000 ukuthi akubuyisele emuva yaqhamba khona le sathi ngathi noma inga buyile kwababo ngamnika u-10,000 rand angiyikhalelike leyo-ke because ngikhona ngakubona kwenza even though ngaze kube nemehluko yabo but khona into engayibona yenza noma umlimo noma kuthiwa yina ngikhali but khona engayibona yenza right sengisuka-ke manje-ke senomnyaka sengifuna ngibuyile eKhehlelezi-ke for imoto manje angithi ukuthi asisebenzeke-ke ukuthi asiqinise lokhu into ukuthi kumele waphathi nandani abasigeze yabo lento leyo yes right mangifika kuye ubuza sengahle hayi sisiqedile usekhiphile kumnyaka lokho sengakhiphe imali futhi seyithathile wathi no right-ke engicela-ke sibawu-4 yimi ngihamba nobaba wami ngihamba nobaba ama-3 sibawu-4 wathi right-ke ngoba sengiqedile ukwenza lokhu yaningiphephela ama-25,000 umuntu ayi-1 ngingiqinile hayibo 25,000 like ngathi ngiyazama ngifake esimbotini yabona tema ngabe ngithawu ngithathe ngizama ukuphawula baba sithi angimise khona yabona inhliziyo yami ukunyanya yabona angimise baba bese iyaphuma le mali 25,000 by 3 athathe emva kwalapho angasengendaba yethu vele asijikile ngale abanye abafana bakhe bamva kwendlu yakhe qhubeka hlolela abanye abantu nangabo asigabeke lo mfana asigabela enela ipenda ngayo nakhona nje ungazazi uma uthayibheka ibone into leni ukuthi ngithimune into leni yabona ayikho lento leni yabona asigabeke kwapost ipe 25 which is 100,000 yabona emva kwalapho ayihambe isibene ithemba sizoba nayo hayi kube mnyama kakhulu mfethu kuze dinqikela amabhasi namabhasi ekhaya amabhasi amateksi mina amabhasi engathi esikole kube yilokhu emva kwalapho kube into ongayazi emva kwalapho asaphindanga samthola futhi nje imali nje engathi nje mina ihambile more than 500,000 awina sabe 7,000 awina ya ne ya mfethu ngiyabuzwa sizoxhuma nawe eceleni osisivele bashilo ukuthi bona abasekho comfortable uyabuye cha ibi ngapha ngifika kuyi shop yakwethu angithi amabhoyili kanje akhe lapha sizama yabo nami umuntu ephathe sibamba noma ngifika lapha nakuthela isibamba ukuthi ngishiye amabhoyili kanje hayibo athi bese sibamba ngishiye amabhoyili kanje ngathi no arada ngishiye modeli yamathi no eat ngokuthi vele yabo anginandaba ngincanga bayakhipha ikhasethi yami akhipha ingabo ngabanye nenhlamvu yokuthi ikhasethi yami ngaphathi ikhasethi kuphela ngabanika isibamba soda ngangena ngaphakathi kuzokhontalisa yena then ngabona nje ukuthi khona umqondo dalawo lapha nje ngajena ukuthi hayi boyise right seyadini yakhe kunenela umthetho wakhona yabona sure
ngoba ezinye izinto nje lezo ethu engingazazi ukuthi izophela nini ngoba angibukama ngihlungu imali eningakhulu too much. Yeah. Kodwa bafuna ngicela sixoxeke eceleni sibuke way forward. Sibuke way forward ukuthi sibisana kanjani halfway nawo le ndoda le. Nayo vele izoyithola imessage. Simisana halfway ngoba mfethu ngihlezi ngisho into eyi-1 you know ukuthi abanye abantu bayadliwa akupheli mfethu ngeke uze kuphela umuntu uze afe nalonto le abanye bayasho ukuthi lento le ngeke iziphele zilonga lesaphila yena so uyabona ukuthi sibeke impilo zabantu abaningi engcupheni kanti sonke sinemndeni sizele naye unemndeni uzele so asibeni eselepejini elodwa sonke sikwazi ukusebenzisana and abanye baba smart enough uma ngibafonela sebegange ngabantu bayakwazi ukubuyiseka babakhokhela abantu noma kuthiwa umuntu uthi mfethu ngizokubuyisela noma mhlawumbe uma ngikudle u400,000 ngizozama ukukhokhela kancane mhlawumbe ngizoqala ngikunikeze noma u100 nawe mfethu uba naloko ukuthi alo muntu unabo ubuntu yabo akufani nokuthi avele afuna ukubhekisa eceleni akutshele ngendaba zamaloya akutshele ngendaba zokuthi yena akahlangene ngekho manje okay nezinto sokuyenza abona mina angikhuphama bengumsebenzi ngakhona bengidela yonke into yabona nge-internet bengihlayela yena YouTube ngihlayela yena ngibuka amafoto akhe ehlolela abantu kanti uma usukubheka uyabona ukuthi lo muntu lona vele abantu asuke nabo nje ifikile nabo labantu bakhe laba uyazi bangibiza abantu bayazazi bona bakhokhela ayikho yento lena ngidlala ngayo. Ayike ngizwa ukuthi ngithemba nizwele lapha uMlisa ekade echaza udaba lwakhe laphana ke mayelana nenyanga edumile lapha nenyanga ethenjwayo uDr Khehlelezi ukuthi ingomunye wabantu abathe ukugileka lapha ngathi ke bathi bazama ukuyofuna usizo kuyena uDr Khehlelezi asazi ke nganza kwethu ke ukuthi ziqinisa kangakanani lezi indaba kodwa solokhu usulandela udaba esize kanjalo nokuphawula kwakhe ubaba uDr Khehlelezi ke ngalolu daba olithinta lapha nokusola kwakhe ukuthi ke wadlala ngaloMlisa ebekade yofuna usizo lapha nomdlela zonke imali akade enazo njengoba uzizwe lapha ke ichaza lensizwe mhlambe ngala kwethu ukuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba ake sivele sihlala lapha no comment section ukungixoxeleka bantu ukuthi wena luthino lwakho uvo ngalolu daba mina ngala kwethu ngila sponsor ngiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa futhi ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo kwakho subscribe ngilandela ku Facebook @radio inkezo kanjalo ku TikTok @radio inkezo niziphathe kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.